Imbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama, ti surat nga intay basay ta, kat naggapo iti paggayam, akayat na ti pailingad, iti nagan a Mariel, at taga Calgary, Canada. Ngam sakbay nga intay basaan ti surat ni Mariel, shout out pa'y kini Abarientos TV, kani ako si Marley. Kumusta kayo papagkayam? Bueno, papagkayam, hintay man ituloy basaan ti surat ni Mariel. Dear Lady L, naimbag nga oras mo, sapay ko ma, tamapilim mat nga ibasa to'y surat ko. Pagaayat ko adengdenggan ti panangibasbasam kadagiti sursurat, nang runa no maturog akon iti rabii. Taapa man amalpas ko adenggan ti panangibasam kadagiti surat, kat maalak matan ti turog ko. Takaslay sleeping pill kon daytoy, kalpasan ti agmalmalam at trabaho. Innam kami nga agkakabsat, Lady L, kat siyak ti inauna. Marigrigat laeng tinagtaudak a pamilya. Iso anapadasan ni nga kakapsat tinalaos arikat ti panagpiyag. Rutrot ti kawas mi asumrak iti pagadalan. Kandanda ni kami pa'y saan ang makasabon, no agdigos kami iti agsapa, asumrak iti pagadalan. Taimbes amay katang iti sabon, katigatang milaangan iti kananmi. Napadasan mi pa'y tinabulbuli iti pagkadalan. Ngam palapanak, Lady L, tasyak ti inauna. Katjak itulok nga adda ti mabulbuli, kadagiti kakabsat ko. Iso akanayon akmat ang makiapa. Aging ka naglabas ti aldaw. Kat nakaturpusak iti high school. Nagadala nga rod iti syudad taawan ti kolehiyo iti lugar mi. Kat nagnaedak iti balay ti ikit ko, akasinsin ti inang. Ngam, anyan Lady L. Taimbes nga isuda ti mangisakit kanya. Saan? Taisuda pa'y tinangiruruman kanya. Saan da kakasango amangan? Tad-tad dalaang ti pakpakanda kanya. Idin to tatrabaho amin iti unag ti balay. Kan iti suli ti balay dati pagturturo ka. Diyak mapupuutan ti panagtud-tud-tud ti luwag tunggalag may maysa ka mga Lady L. Kan sakbay ang maturo ka. Ay ayag ti pagi. Kan malaglagip ko ti pamilya iti adayo. Naimimbag pa'y iti addak iti sidong dagiti datakkel ko.
Taurema ko na asang kasaangan sang kaapuyan kami. Katagsasango kami asang kapamilya amangan. Awan ti maedad da tuma. Kanaragsak kami no maumbong kami. Ngam iti kaaddak iti syudad. Kasla ka na ayon nagbay-maysa. Takasla sa anak akaraman kadakwada. Kitkitaan da amin akaraw ko. Diyak makatugaw iti uray a pagbiit lang. Tamulagat ang dakatakos. No makita dak ang nakatugaw. Kaya't kumanti pumanaw iti balay ti ikit ko Lady El. Ngamawan mo ti sabali apapana. Taadayo ti ayan dagiti dadduma akakapagya. Kanawan ti pagbayad ko iti boarding house. Tapagpag naagpay manipod iti balay ti ikit ko. Nga aging ka iti pagadalan. Kaultimo pagplete. Kat ditak pulos maikan. Ingka gumahak nga ro working student. Iso apito atawan ko iti kolehiyo. Tadyak mat maka full load. Tagtap trabaho ak. Bayat ti panagkadal ko. Nag-graduate akaron iti nursing Lady El. Kalpasan ti adu a panangumsi. Kan pananguy-uyaw ta kanya. Imbagbagada pa nga agawid aklangan iti probinsya. Tapno agmula ag iti kamote. Tapno adda apita. Saan kat nga ginaadalag iti syudad. Idintot agkirkiraos mat ti buksit ko. Taawan ti malamot ko. Imbagbagada pa'y apalastuka. Idinto taawan mat ti paglaslastuk ko. Kanado pa yan ang nangagkulay ti El. Kurang ti may sangal daw. No istoryak amin anapasara. Nagapasaak nga ron iti board exam. Kating kagumaag ti nagabrod. Iso anak agtengak dito'y Canada. Nagtrabaho ak kaimuna iti nursing home. Baya ti panagad-adal ko dito'y. Kalpasan na. Nakastra ka kagtrabaho iti maysa nga ospital. Pinagadal ko nga ro dagiti kakapsat ko. Kat kaasin nga po Diyos. Tilaangan buridag mi ti akad-adal ita iti kolehiyo. Addamot ten bukod da a pamilya dagiti dadduma a kakapsat ko. Kasta akmat Lady El. Naaddaanak iti bukod ko a pamilya. Talon dagiti anak mi iti asawa. Apadak a nurse dito'y Canada. Ita Lady El. Tunggal agbakasyon kami di Pilipinas. Nadlaw ko tinagdakkal a nagbaliwan dagiti kakabagyan mi.
asikot anang tagpagibasit kada kami. Nangaruna ti ikit ko. Ipanpanakkel-nakpay akaanak-anak. Idinto ta ibain na idi. Amang ibaga akabakyan na. Saan laday ta, Lady L? Immadupay ti kabagyan ni. Kadagiti sigud asaan namang pampansin idi kada kami. Kat isudan ti mangibagbaka, akabagyan mi ida. Iso ang makaiso maklangan, numalagip ko tinapalapas, Lady L. Nakunaklangan iti panunot ko. Anagdakkala talaga ti maaramidan ti kwarta. Kadagiti tao a materialistic. Ngan pinapalabas kat napalabasan. Tanaragsak akon iti agdama, iti sidong ti binangon ko a pamilya. Aking galangan dito'y Lady L, katagyamanak iting ka panangurnos, kan panangipasa, dito'y surat ko. Tuy pagayam mo, Mariel, iti Calgary, Canada. Mariel, pagayam ko, adto talaga dagiti kakasta. Panagkita da iti bagida, kat nangat-ngato da, ngam tipada da tao. Gapot ada kwartada. Ngamawan ti permanente a kinabaknang dito'y rabaw ti daka. Taawan ti maitugot mo nga uray kusing, no datayon ti dumaga. Tanagsaya at kati ornungan tayo, kat kinabaknang asaan amaala ti uray asino, kat maitugot tayo nga aging ka iti ipapanaw tayo. Mairuruman tayo man, daksangga sa tayo man amakuna iti sangalubungan. Ngam kanayon alaglagipan tayo. At tao a mairuruman, kat ni Apo Diyos ti manarakan. Tanatib-tib karpay ngam pader tinagsangkiram, no di ka umibat iti namarswa. Taiso ti mangiturongkan ka, iti pudpud no akaipapanan ti ginawa kan ragsak. Asaan a maipaay ti uray asino, dito'y rabaw ti daga. Alakastan, Mariel, kat aganad kayo akanayon iti asawam, ta ospital gayam ti pagtrab-trabahuan nyo nga kasawa. Agyaman ak unay iting ka pa nagsurat iti programa tayo Love Letter. Kadagiti amin adumdumngag, maawis kayo amang ipatulod iti padas yung intay basa, dito'y programa tayo Love Letter. Iti email address loveletter143@yahoo.com. Agyaman at unay, don't forget to like, share, and subscribe.